Halo teman-teman, hari ini kita ayo mengambil mainan lagi. Ayo bantu kakak ya teman-teman. Wow, di sini ada mobil pemadam kebakaran. Warnanya warna kuning. Bagus sekali ya. Taruh sini. Wow, di sini ada mobil dinosaurus. Warnanya warna hijau. Bagus sekali ya. Taruh sini. Wow, di sini ada wheel loader. Bagus sekali ya. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil off-road. Warnanya warna hijau. Bagus sekali ya. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada truk pasir. Warnanya warna kuning kombinasi orange. Bagus sekali ya. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada ekskavator beko. Bagus sekali ya. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada motor cross. Warnanya warna hijau. Bagus sekali ya. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil salender. Warnanya warna kuning. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil molen. Bagus sekali ya. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil molen. Warnanya merah putih. Bagus sekali ya. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil ekskavator. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil truk. Bagus sekali ya. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil Tayo. Bagus sekali ya. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada helikopter. Bagus sekali ya. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada truk tambang. Bagus sekali ya. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil Tayo lagi. Warna merah. Bagus sekali ya. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil loader lagi. Bagus sekali ya. Taruh sini. Wow, teman-teman, lihat ini ada mobil salender. Bagus sekali ya. Taruh sini. Ayo kita ambil lagi, teman. Wow, ada mobil loader lagi. Bagus sekali ya, teman. Taruh sini. Oh, yang terakhir ada mobil keren. Bagus sekali ya, teman. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman. Hari ini kita kumpulkan banyak mainan. Wow, jangan lupa subscribe video ini, teman. Terima kasih. Dadah.